Ассаламу алейкум баршаңызға, сіздермен бірге Варкей. Осы видеоға келіп жатқандарың үшін көп-көп рахмет. Осы сіздерге деген 40 минутқа жақын жоски контент шығарым деген ойдамын. Оны білдіртіп кеттіңіз келсе, лайкты аямай басамыз жеке. И комментарияға жазып кетеміз. Если ұнады ма, ұнаған жоқ па? Если ұнаса, топ деген сөз жазып кетеміз. Бұйырса, келесі ролик 4 лайктан кейін күттірмей шығатын болады. Бұл видео екіге бөлінді, бауырлар. Бірінші часы вайптың басында, и потом екінші часы вайптан кейін. Екеуінде де атыстар бар, екеуінде де выживание бар. Мен ойымша сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сондықтан да менің еңбегімді қолдап, лайктарыңызды ұмытып кетпеңіздер. Каналға жазылыңыздар, бұйырса 40 мыңға жетеміз, Құдай қаласа. Так, Варкей. Ау. Ты там кірдің ба? Кірдім. Варкей, ман, ты так сташ... А, үйдесің ба? Мен кай. Карчик, бір үй гневатит ба, да? Сөсі? Угу. Он тартылшы, ман. Олар, алдыңызда үй бар. Жаңа мегзин айтқан, гневатит айтқан үй, по-моему. МВК-сы гневатит. Я, МВК-сы. Тас полный бірақ, да? МВК-сы бәтіп қоған. Кәкімі қарақ бара. Кәс, окей. Брик, анализ жирик. Хайс, на юмис, паде? На юмис. Так. Опа. На юмисинде вон да ящиктер оп тұрған. Давай, түннің ішінде речи сапсыз, өзімізге жақсы. Давай. Ящиктің ішінде не табамыз екен, бауырлар. Ящиктің ішінде не табамыз екен, а? Қалай ойлайсыңдар. Нормально. МВК сера болса. Давай, последний өзім атамал. Давай, опа, не қараймыз. Найс, ё-моё. Чиктер, мен бәрін алып алайын, қарсымыз болсаңдар. Қарсымыз болсаңдар, бәрін алып алайын, чиктер. Так. Так, я... Пешкінің бәрін аламыз. Так, пешкінің бәрін алып көте көр, я. Үйде пешкі деген аз. Есік 250 қыпа, да? Давай, тасты жақ бөреміз а мүмкін, а? Қалай өлесіндер, чиктер. Таста деген негізі бұл шекі бар. А? Солай өлесіндер ма? Я, арт... А, серьезно? Артында да есік бар, да? Мынада екі ход онда. Бұда деген онда, давай осының үйіне, осы жаққа қарата мен үй салайын. Осы жаққа қарата, да? Үйіміздің қасына. И потом осының үйін до конца Йокамен рейдит тастайық, бауырлар. Жақсы ма? Так, бауырлар, біздің мен уже бұл серверде, бұл қазір кеше ғана, күні кеше ғана вайп болды бұл серверде. Мына үйді салып тастайын, по-быстрому, да? Үйімізді бітірдік, енді шкафты ойланып отырмын, қайқа қоярымды. Шкафты негізінде бар, буферканың артына қойғым келіп отыр, потому что ертең жаратын болса. Я, шкаф жоқ, мынаяқ деген бір стенка ғой, мынаяққа қойғым келіп отыр. Так, шкафты жартып тастамасын да. Так, шкафты қойып аламыз. И потом үйдің ішіне жаңағы алған заттарымыздың бәрін қойып тастасақ, мен мынаяқтан екі сундық қояйын. Екі сундықты қалай қоямын, білмей отырмын да. Так, мына жаққа былай қоямын, жақсы, осы жақтан былай қоямын. Так, міне осылай, біреу. И екіншісін, былай аламыз да, міне, үйсіп қойып тастаймыз. Так, нормально. Мына жерде деген манағы үйді, осы үйді мен рейдит тастағым келіп тұр, потому что бұда МВК негізі бар ғой, мына 1000 хп-ны гневат еткен күтуге деп отыр, даже қара. Да? И мына тастары не гниют, да, по-моему? Не деп отырса, бұл үйдің негізі көрші боламыз енді. Қалайда бұл үйді рейдиткім келіп отыр, потому что бұл үйде деген нормальный ресурс бар деген ойдамын. Менің ойымша оружие да болып қалуы мүмкін, да? Потому что МВК үйді кім салады? Как бы нормальный адамдар салады. Поэтому енді осы үйді рейдиткім келіп отыр жалпы. Я жеке үйге фармит етіп тастау керек болды, үйде ресурстар аз, сол үшін фармит етуге шықтық. Алдыңда, Леон. Ема, екеу. Манағы питондар. Наларды өлтіру керек. Налар, мешоктар. Ема, менің артынан қолақ бәтір, Леон. Питон надо. Жосқы тегіз атыр маған. Мен қайтадан өлтсем, менде кеда ғой, білесің ол. Так, үйдің ішін кіріп кеттім. Тихо, джиги, осы видеоның демеушісін айтып кетейін, оны бәріңіз білесіңдер, бір хэббет, джиги, менің атымнан бонус алғыларыңыз келсе, астында комментарияда болады, ссылка и бонус чектер кіреміз да, алып кетеміз. Жоқ, мен аты атырмын, алар көріп қалды. Мен сөйлі тоғыз орын басына.
Қалай тиме қалтай? Дәл барды ғо. Ема, питон мен мен алдында. Өлтірді питонды! Қарыш. Ема! Жүр, ода арбалет. Ема! Алло, мұнан кішіне, ема шмотки! Сейвит надо питон. Питон, сейвити тугрик. Так, бауырлар. Ема, анан, жоск сал жүрді ме? Кам, питон, ну, жүріп бе атырады, мен бейтіме қаратты да. Басына сық қол. Так, налар мен. Мен үйдің артында бір адам, да? Үйдің алдында тау жатам. Уах, ема, ена, құлатсат мені. Қарап тұр екен ғой. Емейде, дым жоқ, пале бом. Үйдің артында паселька бар мейді, сияқтан тірілем қазір. Қарам не, қара, фокус. Бар. Мен үйдің артынамын, шық. Берін мен салып шпердім, үйдің алдында жүргенге. Мен 48, хелпа. Найс, не үйдің артында. Өлтіп садын. Найс. Я екі өліп қалды. Мана, бензапиламен жүрген адам, мегзин. Қайдасын тартыл. Жігіттер, мегзиннен жаңа подаркісінен деген револьвер түсті бізге деген. Бізде кетті сондай подарк бар, ол білесіндер ғой. Бізге анда-санда сөйтіп, бір апта, екі апта сайын сөйтіп подарк беріп тұрады. Так, енді 500... Екінші верстаққа да жет негізінде, е? Екінші верстақта салып таса сақпат, бауырлар еші револьвердің оғын жасап жатыр. Қазір бәрін үзіше түсеміз да, қазір осы револьвермен атысатын боламыз. Уже жап жаңа кірдік жігіттер, серверге жап жаңа кірдік. Уже деген бізде барлық заттар бар, бауырлар. Так, жеге. Леон, үйдің есігін жауып жүрсіз, біздікі сияқты жауылмайды. Алдымызда адам! Алдымызда адам! Револьвермен, екі адам! Найс! Красавчик! Анада да револьвер олды ма не? Зат бар! Йо-майо, найс! Найс, ну ка, фармер мұн, зат? Ааа, мұнау деген, кит алған походу, жігіттер! Жәдігер дейді! А? Жәдігер? Қазақ болу деген походу. Привилегия? Ё-моё, қайт... Ай, ұят болды. Поможем, пешка надо деген. Баратын. Пешка бар, пешка алдымызда. Құлаттым. Ема, пешка. Найс. Жігіттер, пешка. Топсет. Уу, шит. Шприц. Найс. Ема. Так, каски боламыз. Уах, басыма өрт. Так, пешкана. Хорош. Найс. Красавчик. Домой. Так, бауырлар, алдымызда. Тихо. На магазине ішінде, походу. Алдымызда, пешкамен. Мен 28. Құлаттым. Найс. Екінші пешка. Ема. Хорош. Ема, екінші пешканы өзімізге алуымыз керек, бауырлар. Екінші, үшінші пешка. Найс, жігіттер. Кетім. Ана бабовка тастап жүр ма? Өлтіру керек, ана 150 доламыз ғой. Қай жерде? Хорош! Красавчик! Бабовкасы бар ма? Ааа, анау лақтырып кеткенде. Ай, ешек, а? Қараш, әдей біздің алып алмас үшін лақтырып кеткен. Нада деген, нанда лук бар. Найс. Ема, жеге бізде 3 пешка жігіттер. Мен 1 пешканы аламын онда. Өзіме алып жүрем. Так. Жеге домой кеттік, керек заттарымыздың бәрін салып тастайық, сосын атсамыз тағы да. Үстінде? Понял. Жігіттер, мына крышасында. Астында антирап пен еще питон. Окей, өлтір. Мен 20, мен сөйлей бердім анаған. Антирапты өлтірдім. Найс, крышада қалды. Қапталда. Ема, мен жабыстырсат, жігіттер, талдың артында жоқ көтсіне. Қашып бара тұра қарай. Мен тілсеңдер болады. Окей. Хорош. Красавчик, алдымызда. Тағы біреу. Голый, өлтіріп тастадым. А, таспен жүр. Жа, антирапты алам. Ух, найс, антирап 9. Ема, питон, хорош. Так, жеге, ема, біз деген бүгін байыдығы. Арбалетпен. Не знаю, қайдан. Алдымызда. Найс. Жігіттер, үйдің ішінде жүр, пока шы, үйдің ішінде жүр, шықса болды, көтінер жүріміз. Заттарын ала қанты. Есігінің алына келесіп. Ашуатыр. Алдында, құлаттым. Арбалет. Арбалет, тек қан арбалет. Самодельный дробаш парнанда. Найс, нормайн. Бұның өзі, наларда походу оружие біткен. Шықтан ал. Мен шет бердім, басына бердім ананы. Огненің төрел тұр ар жағында. Я, сүнен шығайын дәр. Так. Шықты сүнен. Неме атайын дүр жан о мені. Найс.
Хорош, Йоками өлтірейін деп жүр ғой, прикинь. Наларда бар ғой, да? Бір есік, үш есік, төрт. Төрт есік бар наларда. Үстінде тағы есік бар. Лутовой міне. Мынаның бәрі буферка. Лутовой не, құрта қандай ғой, ішім. Міне, осыдан жарсақ болды кәм. Лутовойдан шығамыз. 100%. Бауырлар, тағы айтып кететін зат. Уже ойлап отқан шығарсыңдар, типа сачелдер заттарын неге алмайсыңдар деп. Біз пока вайптамыз. Вайптан кейін ойнап отырмыз, шықтар. Вайптан кейін. Мәссаған металға айналдырып отыр үстіне. Ё-моё. Я рейд жасайтын білді уже мыналар. Жо, рейд жасайтын, мен рейд жасайын деп тұрдым и так та. Бар ғой. Планымды бұл жер. Планымды бұл жер, шықтар. Наларда 2 проход, 3 проход бар наларда деген. Жо, бұларда деген уже говно, бұларда мылтық жоқ. Рейд бәрі қойсақ та болады, шықтар. Давай, шықтар, онда біз бетейік. Үйге мына заттарымыздың бәрін салайық. Егіз осын охотаға шықпай тайық. Кәм, мына қапталдарда яре уже берданка мен атысы жүрген адамдар болу керек. Солардан бір нормальный берданка выбивать етіп алсақ. И пока что ана үй гнивать етсе, жігіттер, ана үйдің ішінде бір нормальный ящиктерінде жақсы заттар болу керек. Мен раттаунды лутайтуды көріп отыр қазір. Вертолетпен чисто. Жан жағымызда енді атыстар бітті, енді пока что бәрі тихо етіп қалды, потому что бәрінің автоматтарын пистолеттерін алып кеткен соң ғой. Так кеттің онда, не де болса, жаққа қорғаннан кейін сетін болмышы. Келдік, келдік, мен түсіп қалайын ба? Так, опа, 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 найс, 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 найс. Так, опа, бадиктер, скраб, нормально. Так, поповка! Домой! Изучение, на изучение, сразу же. Ема, жиктер, сервер, жестко лагать этот ватер. Хорош! Жиктер, бабовка, и смело рейдить момс. Так, жиктер, бар-бар-бар, я, салду. Так, карточки на ламс, полмзга. Ашамс. Вон сағат тайна шлавой, баурум. Все, ашылдан. Тут, бисер, тут, кызген сонго. Не лутаны, не лутаны. Окей, окей. Он, говно, говно. Говно. Так, нехта да вар. Нормально, нормально. И бадик террор. Бадик террор. Нормально. О! Кас-кас-кас, нам берем переборки того инчиктер. Ема, минди, лагать ситуаторчиктер. Скраб, скраб, крик, нам берем. Переборки того верим. Хотя, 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 жена лут. Алдын дарма? Алдын, алдын. Переборки часа лайшитер. Так, джиги. 257 скраб бар. Найс, қазір изучениеге бәрі заттар тағамыз, қазір изучететін заттар и так бізде көп. Так, 38 МВК жігіттер. Бадиктер бар, бәрі зат бар. Ең главный жігіттер бізде бобовка, қазір оларды изучать етіп алу керек. Так, жігіттер, алдымызда деген ажақта жестко файт кетіп жатыр. Қазір мегзинге мен заттарды беріп жібердім. Мегзин үйге заттардың бәрін апарып тастады. Ажақта деген питон, томиган, сондайлардың бәрі жестко кетіп жатыр. Алдында берданка. Алдында менің бір адам берданкамен. Тихо. Екі адам тұр, екі адам тұр, екі адам тұр. Антиерді тұқылатамыз ә? Тиха, мынаның артынан. Зажимать етіп соғады. Найс. Берданкі сан олу керек анан. Берданкі олды, я берданкі шатыр. Екі СМГ. Екі СМГ. Зыдамыз. Алдымыз ә? Блин. Мен вообще ата алмай қалдым. Мен вообще ата алмай қалдым. Ар жақтан. Мен. Хорош. Найс, найс, найс. Бля, же вообще, вообще, жиктер, стрельба. Стрельба вообще подводит, жиктер. Ё-моё. Ека СМГ, да? Ека СМГ, бір берданка, даже 3 СМГ, да? Анадан да алған жоқсыңдар ма? Ё-моё, антират еще. Найс, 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 жиктер. Домой кеттік, домой кеттік. Қаз қайтып келеміз ол жаққа. Я жиги манағы жерге барып қайтадан атыстық, но бірақ бауырлар ол жаққа барған кездегі заттарды көре алмайсыздар, потому что менде деген запис қосылмай қалған бауырлар, енді ондай-ондай болып тұрады. Менде бір кнопка деді, сол кнопканы басуға ұмытып кеттім. Ондай-ондай болып тұрады енді бауырлар, но бірақ біз көп заттар алдық аналардан. Үйде деген толы оружие, мен сендерге қазір одан да доказательство ретінде көрсетіп жібере қояйынка. Үйге барайын, үйдің ішіне келдім. Үйдің ішіне деген даже бар, бәрі заттар шашылып отыр. Міне жігіттер, манағыдан алған оружиямыздың бәрі. Көріп тұрғандарыңыздай толы револьвер и екі берданка. Бізде үш берданка қазір. Леонда екеуі, сосын Леон мен негізінен де бір-бірден томиганды выбивать етіп алдық. Еще револьвер питон кәм. Екінші берсіз ақ қойдық. Мынаның үйдегі ресурсымыздың бәрі жігіттер. Кәм, жестко выживание кетіп жатыр. Бауырлар, енді лайк күтемін сендерден. Ку-ку-ку, алдымызда томик пен. Мен алдымда адам. Артынан зажимать етіп тастауым керек мынаның. Осында жерде көбісі айтуы мүмкін, Варкин еще екенсің деп, но бірақ иә, көзіңе анада күн түсіп тұрса, ешкім ата алмайды ондай кезде. Ана адам қап қараңғы жерде дұрыс көрінбейді, но бірақ олардан өш алдық жігіттер. Берданкасын алайын. Пешкасын алдым, пешкасын алдым. Менде радиация ұрып жатыр. Радиация ұрып жатыр.
саған бара алмайтыр мен. На патрульні жүр, атайын десем, өлтіріп сәйтім мен. Е, маған ата тұтынып. Е, мен алған жоқ күнгой, әлі. На патрульнің бас ауырат, наның айты отың ғой, ема. Оға, ана атқандар ағасырайты. Наңғыра? Наңғыра? Кәмен өші голы үйжірім, қолымда ару жа жоқ. Өлтірдім. Қалпа. Қалпа. Кәдім. Бұрын қалпық. Найс, мен алдымда. Ма, вообще, не ұлатқан түсінбетір ме? Вообще, не ұлатқан түсінбетім. Екі қалену, жей. Тиха, мен алдымда кем ол ма? Атыл, атыл! Я джиги без видео сретинги здесь субсервер жестко лагать сет, потому что один был вайп танкин, сервер да жизнь люди адам утра не куртуран ранзаинде жестко лагать сет, такая мин ухтаган курнтур брат сонда да ухтаган танкин диде аталмай тормо мин борларинде. Вот это бруда. Жестко мансовать эту атрану. Сейн турлите. Құлатысадым. Көрт тұрған жоқ мұм. А, жо-жо, ана, нені артына бердім. Поход, құлатысадым ау деймдер. Эй, білесікі біру. Голы, голы. Убил. Е, мана, лагиді қара. Байқап тұрған жоқ мұм. Шықты. Шықты. Мен шырмай кәр. Ар жақта біреу атысады шы. Алдыңда жүр. Құлатысадым тұқ солып мен. Сама деліне мен жүр. Ар жақ Верно, Минтон, Минтон Тос. А надо, дымжок. Близко, близко, тик. Самодельный, самодельный. Давай, делай. Хорош, красавчик. Сунды? Понял, сунды, мигал, да. Минус хорош, шпирн, бас, наверное. Жестко, цены оно. Револьвер? Убил. Найс. Так, чиктер. Енді, поп. Күрт түсіндар ғой енді, жаңа барғанның өзінде жосқы выбивание жасавалды ғой енді жаңа адамдардың бәрін өлтірдік көршілеріміз қорқытық бөйтік қойшым етіқан кезде. Так, бауырлар, көрт тұрғандарыңыздай манаға ғни үші үйді қайтадан сұрай түп бастаған. Енді мен ойлау отырым жаңа бабовканы скрап, несіп үзішет етіп, бабовканы скрафт етіп, осы көршігі үй рейчісі сапсаса қалайшысы қалай қарайсың, негізей? Как бы, скрапты қоямыз. Бәр затты үзішет ету керек, бауырлар, бәр затты үзішет ету керек. МВК, манағы МВК мұнау. Әлі гүнеу айтып отыр мұнау, білкейін? Так, осыдан, осы есіктен жасайық онда. Так, есіктен, есіктен, есіктен. Есіктен бар оламыз, сан, конечно, смело. Енді қайтадан жандырамыз. Екінші рет жан бұйатыр мұнау деген ұшып. Так, пока что. Мұнау деген офлайн. Мұнау 100% офлайн. Потому что... Йо-майо. Ну, зато сразу жарлык кетет деген не прикол. Бауырлар, сіздерден тек қана лайк. Енді еше қып салды, 114 қып салды. Нормально, аз қалды жігіттер. 10 бабовка бар еді. Е, аржанда есік бар, е. По-моему, ро, бұда деген екі есік сияқты менің ойымша. Шкафын ішіне салып қойғанша. Ой, сауылшы, тежін жарлы отыр. Әртүрей, әртүр. Так, 56 қып салды жігіттер. 56 қып салды. Нормально. Просто жан жоқ. Біз адам қарап тұрмыз ғой. Окей. Ага, ага. Ана, ай, давай, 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 давай. Упка алып чектер. Он шықып салып, осы та жарылады ау деймін де ойдамын. Так, опа, есік сынды, найс. Тағы бір есік бар екен. Негізден, мына үш бабовканы лақтырам. И сен, сразу же. Опа. Ема, бізге ата тұр ғой. Екі адам ба? Вау, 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 вау. Мегізден қайдасын сен? Мен соқ салып. Найс. Байлин, рейк, менде деген. Шу? Үйден шамқ. Окей. Бұру кеатыр, қапталдан маңа рашет кеатыр. Мен өлдіріп сат. Алу алын. Екеу тағы екеу. Шын, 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 шын. Может завалишь куда подальше, а? Здорово, Мигзун, когда видео на тут залетит? За видео будет, Мигзун.
Будет, будет. Когда видосик будет? Когда видосик будет? Через 3 дня. Не делаться енді, не сдаваться дейді оң, до конца обзыска жектер. Кам, чисто до конца, рейд жасаймыз енді, осы үйге. ХПС 261 дейін ХПС алып, электро берем де отын. Тоқсан бір ХПС алып. Кокейн. Мазар жоқ, Так, осы последний есік болса кен деп, әумен деп жердім ал. Последний есік болса жаңа орыстар келмесе екен деп отырмын енді бауырлар. Мен үш тағы бір есік болды сияқты. Солай ма? Жоқ, мына үстіне подиум шығар деп отырмын. Үстіне қарата подиум мындай. Подиум үстіне тағы бір есік болды по-любому. Ай-ай, білмеймін ау. Так, ол есік болса уже біздің бабовкам жетпейді бауырлар. Последний бабовка бұл. Қазір. Последний бабовка болғанда осы последний жарлады шығар деген ойлаймын. А жоқ ма? Әлде қып сор енді. Төрт қып сор. Ма кам. Ал бисмилля, давай. Найс, айттың бо. А жо жоқ. А, шкаф ана жақ. Ну не. Шкафын бәрін есеп саған ба, но? Алдында мен алдым. Біздің үйдің қасында. Е, бауырлар, рейтіміз не удался, енді өздерің көріп тұрғандарыңызда ішінде дым болған жоқ, адамы походу көшіп кеткен болу керек. Енді бұл бас-басқа орыстар келіп бізді өлтіре берді, рейтімізді жасатпады енді мына. Базар жоқ, бұларда да енді антирейт жасағысы келген шығар. Но енді бауырлар, қоштаспаймыз, бұл видеоның екінші жалғасы бар, бұл вайптан кейінгі күн, қазір соны көретін боласыңыздар, кет. Джиги, бұл видеоның жалғасы, вайптан кейін өмір, енді сіздерге ұнайды деген ойдамын, жігіттер лайкты ұмытпаңыз. Так, мына үй не? Ема, мынада үшінші верстак болса, а? Негізейін, мынаны қара? Екінші верстак қой, емае. О, найс лут. Найс, металлический кирка, металлический топорлар бар, кеш. Негізейін. Мен аяқта мына қапталында ғанадай, үйдемін, үлкен үйде. Металлический бар. О, найс, капкан. Найс, чиги. Киімдер бар. Арандай зат қойып қойды ба? Ойбай, огненный турель тұр ғой. Ёмай, шошып кеттім ғой. Так, бетек онда. Жігіттер, үйді новыйдан сала қояйық. Потому что бұл үйге енді ресурс көп жинейді. Біріншіден. И бұл үйдің есіктері біздікі емес. Сондықтан да өзімізге новыйдан үй салып, керек затымыз алған кезде осы верстактан жасай қоямыз. Я жеге өздерің көріп тұрғандарыңыздай біз екінші верстакта олдық, ол верстак бізге алдыңғы уақыттарда жаман қатты көмектесетін болады. Енді бізге қазір үй салу үшін өздерің білетіндердей ағаш пен тас керек, соны жинейтін боламыз, кеттік онда. Так, бауырлар, үйге келдік, скаланың ортасына сап-сап тонау дегенге. Базары нет, бауырлар, базары нет. Так, регистр жасаймыз. Жаңа жинаған лутымның бәрін тығуым керек. Ильерка велді, найчкер. Я сетхом. О, револьвер. Найс. Я, револьвер 20 оғымен. Хорош. Найс, чиги. Өздерің көріп тұрғандарыңызда үйіміз пока что осындай. Қазір скаланың астына салдық. Мегзинкан жоскі ұлып салып тастады. Так, 864 скрап бар. Бізді верстак пока салмаймыз. Бізді деген ана көршіміздің үйімізде екінші верстак бар. Соны қолданымыз. Біз үшінші верстак ақша жинап отырып. То есть, ақша жинап отырық. Нормаль, жігіттер. Анда-санда паяқ іші болып тұрамыз. Нормаль, болып тұрады. Бізде пока металл мен сералар бәрі балқып жатыр. Қазір енді біз үшінші верстаққа компонент жинаймыз да, үшінші верстақ жасап, бізде разрывной бәрі изучен, бауырлар. Сондықтан да біз енді қазір рейд жасағымда келіп тұр, қасымызда үйлер көп, негізі разрывной мен үй рейд жасайтын да. Пока что біз КПшка жасап, кішкене адамдармен атысқыма тек, бәрі плавить етілгенге шейін. Мүмкін Калаш, мүмкін ЛРК, выбивать еталарымыз, мүмкін Томиган дегендер ғой. Окей. Асымызда, пушшимыз. Ко-ко-ко. Достар келу керек ананың деген. Алдымда мен... Я, көріп тұрмын. Алдымда деген кемптердің алдында атса тұр жоскі. Алды. Құлаттым. Томиган. Найс. Лутайт. Нәйсі кем бұл? Несі отыр, но? Ема, қысывати тұр. Йо-майо. Найс. На үйде адамдар ол шықтыр. Қашамыз. Мен астында адам жүр. Антиратпен. Бір өзі пока что. Өздерің көргендеріңізде алдымда адам жүр меңді. Әні жүйтіп атыр. Мынау кеневайтшы тұрған үйдің заборларын қапталында жүр мегізейін. Міне. Нокну. Найс. Ұлтайым, қолында аружы олтанан. Тағы Томиган.
Тихо. Алдын томи. О, алло, алло, алло. Шприц. Найс. Ана лестницалар тұр, на үйдер ейчі салатар кен. Жәме, ой шақта бір адам. Нақтақ тұрыптарды көрттісің бе? Екі. Үшеу даш. Даже үшеу, е. На рейдерлер олу керек. Турель. Турель. Так, джиги. Мигзин енді заптан түрелден өліп қалды жаңа. Кәм түрел ешін қойды, потому что ояқта рейд жасап жатыр. Сол үшін түрел қойып қойған. Для безопасности. А, таптың, таптың, таптың. Рейд жасатқан үй таптың. Үйінде адам жүр ғой. Ере, сен ба? Адам бар ма? Валки, адамдар. Лутовой. Лутовой, Валки, дел, екеу бар. Лутовой адам дейді. Құлаттың біруді? Найс, тағы біреу бар. Маналар деген застройт тұтсаған ғой, айттым ғой осы үйдіп. Я, фундаменті кәм, сынып атырынан. Ема, аняқты жос күлтта ғой, сұндықтар толып атырынақты. Понял, понял, бір адам нонкнутый. Тартылшы маған қарата. Бір адам болды ма, или екі адам болды ма үйінде? Екеу. Фундамент ағаш? Фундамент ағаш стройтіс тұлатыр кен ғо. Наларда таш шоқ. Е, таш шоқ. Таш шоқ наларда деген. Так, бауырлар, қолыма калаш алдым. Мен ойымша калаш пен кәсік айыр тұстауым болады. Наларға кірсе, мені күтіп тұрған сияқты. Мегізінде күттім келі отырда, мен рисковать еттім келіп тұрған жоқ. Мен потому что мен қолымда ка ответственность көп, мен өлсем болды. Налар застройтіс тұлатсай. Мен өлтірдім екеуінде. Тартыш маң қарата. А жоқ, екі адам бар екен ғой, үш адам аналарда. Йо-майя, үшеу, екеуін өлтірдім, тағы біреу драба екпен шыққан ғой. Бұлар қайықпен шығады полибому. Ема. Топамен кетеді. Блин, это, блин, да чуть-чуть. Ну смотри, тут больше нихуя нет. От, зуб даю. Е, бауырлар, өкінішке орай осындай моменттерде болып тұрады. Йомай, негізіндегі әдемі момент еді. Біз есілі екі адамын мен дұрыстап өлтіргенімде, Даканза өлтіріп тастағанда анау үш адам емес, аналар деген екі адам просто мен бірінші өлтіргенімді тірілтіп алған. Енді ондай болып тұрады, енді қайтеміз бұйырмағаннан кейін, енді олар үйлерінен мына үйден ана үйге деген перенос жасаған тіпі арқылы өздерінің яқта дым жоқ екенін айтты. Біз сосын енді басқа ресурстарды мекемтеуге кеттік. Так, джиги, бізде деген үйде 1000-ның үстінде скрап бар. Сол 1000-ның үстінде 1200 скрап жинап тастап, и үшінші верстап қойып ары қарай үйіміздің қасындағы соседтерге рейд жасаймыз ба деп отыр бауырлар. Аңғырыңдар, аңғырыңдар, санта санта жүр сервердің ішінде. Ема, базары нет. Бә, ху-ху-ху, деп қойды еще. Окам, контент қой мынау деген. Опа. Опа, ау. Бауырлар, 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 басамыз, басамыз. Бүтің, үшінші версак жасалды. Биг зинго. Дамой, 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 дамой. Дудум. Пай, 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 тұрын қараш, тұрын қараш кәм. Зайчонок болып тұр ғой әдіңбірей. Кукинг болып тұр, кукинг болып тұр. Бауырлар, енді кеттік ал. Рейдке дайынбыз. Пулеметқа зат қойып алдым. Разрывнойлер қойып алдым. 416 разрывной тұр. И пулеметпен рейд жасағым келіп тұр. Мен қазір қасымызда үйлер бар негізі рейд жасайтында, соларға рейд жасап тастағым келіп тұр. Так, мегзин, глушак, глушак, сен де изучшың ба? Глушак жасап жүрші. Рейд жасамайтын болып шештім пока штоға, потому что алдымызда базукамен рейд жасап жатыр. Ойлап тұрмында сол жаққа барып антирейд жасап кетеміз деп, потому что қазір бізде жақсы оружиелар. Алдымызда адам. Балтовкамен, балтовкамен жос көрдім анаған деген. Балтовкамен тигізіп қалып тұр ғой, ема, прикинь. Минус елу ма, минус бірдеңе бердім әйтеуір. Қайда кетіп қалды анау? Білмеймін. Ей, астымда мен, мен астымда. Понял. Понял. Жіби. Міне, дәл астымда мен. Окей. Қайда? Осы бір шыта болды. Тыпыжсак. Уах, ё-моё, балтоқ мен тейді. Ана, тыпыжсак бетті ау деймін, по-моему. Иә, тыпыжсак бетті анау. Жоқ мане келісетін. Ема, анау жаман тигізеді ғой анау. Ема, чиш. Туне тұр, бізге пуш өткізбейді мынау. Мына үйдегілер шыға ма екен? Анау прикрывающий да, мынау базука. Акамен үйдің ішіндегілер. Негізінен ойла мен үйдің шыққандарды. Мен мана пуш еттім бір тана. Бір өзің. Маған сал жүретін сияқты мынау қазір. Негізі негізі бар ғой да, қом жасап кетеміз ба? Сен жасай берші. Мен ана пуш етемін мынаны, окей. Кімді пуш етіпсің сен?
На болтовканы. Болтовканы? Не, да, болтовканы капталына барам мен. Блин. Сайын деген емно. Алдындағы, я-я-я, алдындағы. Пытсайын ба саған. Что сайын ба? Сейф-хагич. Мен сүсін бе адам. Шприцалам. Екі болтовка. Бей, мен ультіп тұт, атты ультіп тұт, болтовка мен. Ема. Жёсткий атады ған ой. Я болтовкин құлак болған. Бірақ мен ака мен поджимать етіп сасат. Мыңқпа. Амнада 250. Так, 250, 500, 550 ват. Анада мыңқпа. Бірақ мыңнан анадан жарсақ біз деген полностью жаратын боламыз да, любой жаққа кере аламыз. На жақтар буферка, на жақ буферка. Табытса маған, е. Табытса. Тизер кредит сәк. Кет. Мегізден келді. Так, қолымызда енді пулемет. Пулемет пен рейшісі сақ тез бат. Так, не осы ортадан ұрғым көліп отыр. Біреу сынды. Так, МВК есік. Жа, төртеуін жарған дұрыс болып негізмен. Емать. Разрывный бетті менде. Так. Нан ішіне не бар? Изучательный сол. Пока говно. Лутовый ущерлерді сияқты. Разрывный азғал. 35. Нақтат. 35 қыпы. Блин, как тетті? Ма. Так. Опа, найс. Так. Шкафтан шықты ғой деймін, по-моему. Где тур. Адам жатыр. Айттым ғой шкаф. Ух, найс. Так, түсім. Түсім. Адамда не бар? 70 соқ. Найс, томиган бар. Адамда томиган бар екен. Хорош. Шкафтарын қараймыз. Шкафын. Так. Ё-моё. Шкафында енді говно екеншіктер. Говно. Блин. Кам. Говноның говносы олды ғой кәдімгідей. Енді бәлем бар ғой кәдімгі жігіттер. Ну как бы окіп болған жоқ, но бірақ нормально. Томиган алдық, ананы алдық, мынаны алдық, но нормально. Рейд жасағандай болдық енді. Нәйінің есігінен рейд жасайғысы келген ба біреулер? Үсті буферка. Настенкінің ортасынан ұрсақ нормально лутовойдан шығамыз. Да осыдан ұрай онда. Так, жеги. Осы егер рейд жасайтын болып шешсі. Го. Оу, я сказал же. Шкаф болса екен. Айттым ғой. Найс. Так, говно. Так, револьвер. Нормально, пока что нормально. А жаққа өтіп кете аламыз ба? Шкафын ішін көру керек, найс. Дай тұр шкаф. Шкаф ашылмаған ба? Вообще. Майдин, вообще там жоқ қой. Шығып үйлеріне ресурс алуға баратқан шығар мүмкін, қараш. А, мыналар қара бейтіп жатыр. Забор кеге. О, біреу өлді. Тихо. Біреу жігіттер ловушкадан өліп қалды. Тихо. Бізді естіді ол, мегзин. Уверен? Иә. Тихо. Асықпаш. Естіді, енді точно естіді сен. Кетін. Кірватын. Яқта, питон жатыр. Так, анада ака. Так, білдің. Так, чеги. Налар, забор күнің бәрін сындыр жүр. Ол қапталда отыр ғой, гантраптарда, отыр ғой қапталдарда. Адам лут бар ма? Шкафтығы. Қапталда адам, түсімізде. Еге тұпы кетші. Ем анаң бәрін ал. Өлтірдім. Өлтірдім. Еге тұпай. Так. Еге тұпай. Еге. Оме бір. Рейд. Рейд. Шық нарықтан. Абыскать. Не бар. Эй. Үшінде адам отыр. Қаш болды. Жоқ, инфу. Мен магазин ішіне тоқ болам пока что. Тығыламыз. Ема. Мегзин. Мисе айтем ба, не зат бар екен?
Жиги. 40 мың угл. Так, 40 мың металл, 27 мың металл тағы, 80 мың тас, тағы 38 мың тас. Миллион зат бар жігіттер, миллион. Жиги. Рейд жасап жатқан жерлерінен үйіне келіп заттарды алып кеткен соң ғой. Ема, ана заттардың бәрін көріп тұрсыңдар ма? Назыстың бәрін көріп тұрсыңдар ма? Осы заттарды просто дарым, дарым жігіттер. Просто кәм келдік, ұрладық, қаштық қой. Натуре орымыз ғой жігіттер. Жалғастырамыз, жалғастырамыз. Покешение, ұрлауды жалғастыратын боламыз ба, ұрлар енді. Ойынның ішінде ғой, ұрлау деген ойынның ішінде. Так, аржақта деген жоска акамен нелермен атысып жатыр, солардың барып бәрін қарап алып кетейік рейдтерін. Исиды, шық бәтір, я. Застрой түп саған, застрой түп саған ала. Нормально. Қалай қашайын деп жүрген бұл? Бля, иди, арттан келді, арттан келді. Акамен, акамен келді арттан. Ана косой, ана косой, ана деген. Мен тілтсең бұл, мен тілтсең бұл. Ана акан алат қаз, ана бомж. Пиздец, только времени это. Давай, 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 делай, мигзи. Найс. Наглый. Аналар, білмейді. Найс, красавчик. Найс, екіншака. Анам, досы келу керек, мигзи. Нан лутать ситуалай, нан лутать ситуалай, мен шықтым сүсінде мен. Так, найс. Акем ба? Акем, акем. Говно да дым жоқ на. Так. Чеги. Аналар, рейтші сауатқа не болып тұрған, яғни қара. Е, атпен кетір. Блин, ультип тат мен ноунеймд. Қалай ультип тат, блин. Бір-бірме атып жатыр мыналар. Бар кемесе акеатрым, жеве. Мен алдым да? Артында, артында, варке, артында, артында. Кетін. Ултай, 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 ултай. Йо-майо. Менде үш жарты саттар бар. Йо-майо. Вы че охренели, пацаны? Сумзе, сумзе, варке. Я-я, я-я. Броник аналман киев ал. Киев алдым. Нан, ультру гурик на, топсет пенджер. Қанда жерде екенін білмей тұрып, қана до конца лутать тұрсаң біліп тұр мен. Анар, әлі, анау үстімізде әлі қарап жүр анау деген. Дәл үстімізде секір жүр, өлтірейік, өлтірейікші, наразымен, наразымен екеуін. Ең үстімде, бердім, бердім анаға, нормально өрдім. Міне жеге видеомыздың соңында да жеттік. Бауырлар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас, комментарий жазғандарыңыз үшін. Енді сіздерден 4000 лайк күтемін осы видеоға. Енді осындай вайптан кейінгі осындай сіздерге жасаған видеом ұнаған шығар деген ойдамын. Бұйырса енді осындай екіге бөліп бөлімдер шығаратын боламын. Алдағы уақытта енді сіздердің қолдарыңда самый главный поддержка көрсеңіздер, бәрін де жасайтын боламын. Давайте.